Kami persilakan kepada para jamaah yang ingin bertanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abati yang mulia, Salam. Kami ingin bertanya tentang penjelasan daripada sifat yang telah Abati sampaikan, bahwa Allah Ta'ala bersifat dengan sifat wahdaniyah pada sifat. Artinya, Allah Ta'ala tidak boleh ada pada sifat Allah Ta'ala dalam satu sifat itu dua sifat. Sementara dalam susunan, kami juga pernah mendengar bahwa dalam wujud sifat Allah Ta'ala itu tidak tersusun sebagaimana tertib yang ada pada sifat Allah Ta'ala. Artinya, diawali dengan wujud, disudahi dengan kalam. Sebenarnya, bagaimana kejadian kita sampaikan kepada orang lain, bagaimana juga Allah Ta'ala itu bersifat dengan satu sifat, sedangkan Allah Ta'ala tidak duluan wujud, kemudian qidam, kemudian baqa, kemudian sebagaimana wujud kita. Artinya, kita sebelum ada, kemudian ada, kemudian ada masa kecil, ada masa remaja, ada masa dewasa, dan ada akhirnya. Ini mohon penjelasan, Abati, sehingga kami bisa menyampaikan kepada anak-anak kami ketika muncul pertanyaan seperti itu. Terima kasih. Terima kasih atas pertanyaan. Alhamdulillah, memang pertanyaan luar biasa. Usi lôn tuan jaweueb seumampu lôn tuan. Yang pertama, munculnya sifat 20. Sebenarnya sifat yang ada pada Allah adalah tidak batas, hana batas. Hai tahingga. Pakon sifat 20 nyang tahafai? Ya. Geususon sifat 20 nyoe, yaitu yang pertama nyang suson adalah Imam Asy'ari. Maka geutanyoe kheun dalam tauhid Asy'ariyah. Na sidroe teuk Mansur Maturidiyah, geukheun dalam mazhab tauhid Maturidi. Kemudian, kenapa harus dimulai dengan wujud? Padahal bisa dengan qidam, bisa dengan kudrah. Memang jeuet, hana meudaleh. Karena tidak wujud sifat yang pada Allah secara hakikat hanjeuet tapeutertib lagée geutanyoe sampaikan. Karena hana meutertib meunan, phon na wujud nyoe jih hana. Cuman cara memahami para ulama menyusun secara tertib. Alasan jih meunoe. Singkat. Bila hana wujud, sifat nyang laén hana pat iduek. Ya, jadi maka jih geupeuduek wujud phon. Cuman tatanyong lé geutanyoe. Kemudian alasan keudua idong qidam pakon? Seandai jih tatanyong wujud nyan pajan ka ilée? Peue dudoe peue awai? Supaya bék salah, maka geususon nyang keudua awai kon ka wujud, maka qidam. Bék ilée wujud nyan na habéh-habéh, lagée geutanyoe nyoe ka na teuk hana lom na. Oh, hana habéh-habéh, geupeugét teuk baqa. Boh ka wujud, na saban lagée geutanyoe, rayeuk ubeuet, ini itu, pulan pulin, nyata peutanyaan meunoe. Geujaweueb mukhalafatu lil hawadis. Ata peutanyaan meunoe, bak jaweueb keuleh, mukhalafatu lil hawadis. Hana saban ngon geutanyoe, peue nyang taeu bak geutanyoe hana saban. Boh ka na peuliet na lagée geutanyoe, na ureuëng laén peugét, na geuh, ataupun na peuliet keu teumpat, qiyamuhu binafsih. Ya. La yahtaju ila mahalin wa mukhasisin. Ya, meunan. Cuman peue ramé-ramé Tuhan. An wahdaniyah. Nyan keuh nyan, sehingga lagée nyoe keuh geubeuntuk geususon jih, meunyoe seandai jih tapeurtanyaan, tajaweueb sesuai, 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 hingga lagée nyoe geubeuntuk mudah, maka jih iteubiet saboh rumus. Ya, jadi, kemudian, na peurtanyaan nyang lôn peuleubeh di ateueh peurtanyaan nyan. Meunoe na ureuëng tanyong. Nyoe keupeue tahafai sifeuet 20 tanyoe? Sahabat, nyoe na lôn watée lôn seumeubeuet-seumeubeuet na ureuëng tanyong meulalu keureutah. Sahabat jameun na geuhafai sifeuet 20? Nyoe geutanyoe ka sibok ngon sifeuet 20. Lé Abu Bakar, Saidina Umar hana meugapai bak sifeuet 20. Geutanyoe ka sifeuet 20. Lôn jaweueb meunoe, Abu Bakar dan sahabat-sahabat nyang laén hana gapai sifeuet 20, tapi Quran gapai geuteupeue makna. Peue nyang meutuléh lam Al-Quran muphom. Dan nyang sifeuet 20 nyoe na dua boh dalil, dalil akli dan dalil nakli. Dalil nakli Al-Quran nyang geutamong tingkat-tingkat ubé-bé seb. Nyan pih geutanyoe hai tapai, bèk lé taneuk apai mantong Quran. Ka. Óh lheueh nyan lôn jaweueb nyang keudua, model ata nyan. Geuatô lé para ulama sifeuet 20 nyoe untuk saboh peuta, untuk troh bak makrifah keupada Allah. Para jameun para sahabat toe ngon Nabi. Mudah geuteumanyong, toe. Teutapi geutanyoe untuk tamakrifah ka jiôh maka geupeugét peuta. Geupeugét peuta jih, geupeugét langkah-langkah, mangat leubeh toe, rumus. Sama lagée geutanyoe tapeugét undangan. Tapeugét undangan ureuëng nyang hantom peureunah ijak u gampông geutanyoe, hana peureunah ijak u rumoh geutanyoe. Nyan pasti tapeugét bak undangan. Jalan Medan Banda Aceh, nyan phon. Keumudian na meugamba inan musalla. Na tenggongan belok ke kiri, tapeugét. Óh lheueh nyan ubé na meupeugét, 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 óh lheueh nyan bak akhé meutunyok meunan. Inilah rumah yang dituju. Nyang keu nyan makrifah. Geutanyoe tabeuet sesuai ngon rumus. Beuet nyoe, beuet nyoe, beuet nyoe, beuet nyoe, beuet nyoe, habéh mandum meutunyok ka meurumpok. Maka jih, tapi taphai sifeuet 20 nyoe kon taphai até ka jeuet taphai. Maksud jih meunoe, wujud, qidam, baqa, mukhalafah lil qidam, en hai mantong. Teutapi hana muphom daripada uraian daripada sifeuet 20 dan hana tatuoh peutamong dalam kalimat la ilaha illallah. Maka watée geupeutamong keunan dalam la ilaha illallah dua boh, istighna dan iftikar, maka tapeutamonglah istighna 11 boh, iftikar 9 boh, ka na 20. Ya, nyan tapahami teuk, tapahami. Óh lheueh nyan tapeutamong nyang mustahil 20 boh teuk, ka 40. Ya, tamong, óh lheueh nyan tapeutamong nyang harus mustahil, nyang harus saboh, nyang mustahil daripada harus. Na nam boh teuk. Na 9 boh teuk nyang wajéb tateupeue lagée geupeugét dalam sifeuet 20. Lagée geupeugah iktikeuet 50, nyoe kon iktikeuet 50 nyoe, nyoe khusos bak la ilaha illallah mantong iktikeuet 50 nyoe. Kon arti jih tagabong ngon sifeuet Rasulullah kon, ngon sifeuet Nabi. Ladôm na ureuëng peugah meunoe sifeuet iktikeuet 50. Sifeuet nyang wajéb bak Allah 20. Nyang mustahil 20 ka 40. Nyang harôh saboh ka 40, ka 49. Nyang wajéb bak Rasul peuet. Nyang mustahil peuet ka lapan. Tamah saboh nyang harôh sikureueng, tamah meunoe 41, ka 50 ka nyan. Nyan ka gabong. Jadi, iktikeuet 50 bak la ilaha illallah ju inan. Hana roh nyan. Meunyoe tamah nyan, 60. Pat meurumpok nyan. Meunyoe dalam sifeuet 50, dalam kitab sifeuet 20 lam Jawoe nyan na geutuléh. Bak garéh-garéh nyan na geutuléh, nyang tamah nyan na geutuléh. Maka watée geupeugah tapeulajari iktikeuet 50 untuk peutamong bak la ilaha illallah. Ya, meunan. Nyan nyang lôn baca di sinan na geutuléh. Ya, ka mangat na, ka teurangkul, ka teurangkum mandum. Mungkin meunanlah penjelasan lé, saboh pertanyaan. Mungkin na pertanyaan yang lain. Terima kasih kepada Abati yang telah memberikan jawaban. Semoga yang bertanya bisa dipahami, karena di sini tidak disebutkan yang bertanya. Kemudian Abati yang kedua, sejauh mana tentang ketauhidan yang wajib dipahami oleh masyarakat awam. Sementara kita melihat, kalau kita bertanya satu-satu, satu-satu sifat Allah Ta'ala itu, banyak yang tidak memahaminya. Apalagi kita bertanya tentang dalil. Apakah semacam ini sudah memada untuk ilmu fardhu ain yang menyangkut dengan ilmu tauhid, atau harus dipahami secara lebih mendetil walaupun tidak bisa disebutkan dalil secara akurat? Terima kasih. Terima kasih atas pertanyaan yang kedua. Jadi, pelajaran tauhid, tentang masalah tauhid, di dalam kitab Dusuki, bak awal-awal nyan na geubicarakan tentang taklid. Bila ureuëng nyan hana mampu beridrak, nyan geutaklid hana masalah. Tetapi bila ureuëng nyang mampu beridrak, taklid, nyan kiban tentang iman gobnyan. Ya, jadi na khilaf ulama. Na sebahagian mengatakan taklid nyan hana sah, na nyang peugah sah, tapi dia tetap dalam keadaan maksiat. Dia mukmin, mukmin asi, mukmin yang maksiat. Gobnyan ureuëng mukmin, tapi sabe lam maksiat. Karena gobnyan meumada ngon taklid. Taklid artinya tidak hanya mengikut orang lain mengatakan, tapi dia tidak sanggup mengupaskan dalil. Lagée pertanyaan meunoe, berarti hana sanggup dalil. Cuman sejauh mana geutanyoe tabeuet ileumé tauhid? Maka di dalam kitab Fatawa Abuya Mudawali, kitab Jawa, geutuléh inan. Dubna huköm ék na tingkat beulajar ilmu tauhid, ilmu fikih dan ilmu tasawuf. Ék na tingkat ék glah fardhu ain. Dubna ék tapeuglah fardhu ain, meunyoe keudali meumada ngon dali ijmali mantong. Meuseu geutanyoe ék ijmali ka meumada, teuh, ék seupintas keudroe teuka muphom. Dali-dali tatuoh sampaikan keudroe teuwaloh ék tamuphom keu gob, keudroe teuka ék tapeuglah nyan mantong, ék nan batas, ka glah keudroe teuh ék fardhu ain, ka jeuet. Nyan meunyoe ék batas. Cuman geupeugah dalam kitab Usul Tahqiq, kitab Usul Tahqiq, Usul Tauhid, nan jih Usul Tahqiq. Nyan inan kreueh geusampaikan. Ka rab-rab bak teungoh, ka rab-rab habéh penjelasan kreueh, yaitu pendapat Imam Sanusi. Soe nyang hanjeuet menjelaskan tauhid, tidak bisa tauhid, dia kafir. Kreueh that. Kiban troh bak tingkat, hanjeuet sie manok, hareuem pajoh manok geusie. Tapi ureuëng meuiman, hareuem pajoh geusie manok. Tapi meunyoe ka dalam kitab fikih, ureuëng pasék teumeusie meukroh tapajoh. Ka meunan? Teutapi geupeugah lé Sanusi, peunikah aneuk hanjeuet. Ya, óh lheueh nyan meunyoe geusie gobnyan geuteumeusie, hanjeuet pajoh. Kareuna hana geukira ureuëng Islam teumeusie. Cukup ngeri. Adalah kreueh peundapat. Nyan nan kitab Usul Tahqiq, kitab Jawa. Penjelasan geutuléh nan karab habéh penjelasan sifeut 20, geutuléh lôn gohlom geupeugah sifeut Nabi. Ya, maka jih ureuëng jameun jak sie leumo, jak sie kaméng gahé teungku. Di kamoe watée nyan, teungku meunyoe watée nyan hana istirahat, mantong jak sie leumo rata undangan. Ka undangan dakwah mantong, undangan sie leumo keunong. Pakon ragu keu ureuëng biasa. Ya, ban. Jadi, nyang geupeugah umum pasék, bak akhé jameun ureuëng ka umum pasék. Tapeugah di geutanyoe, pane umum pasék. Ramé ureuëng seumayang, jamaah ramé. Ureuëng seumayang ramé, ureuëng beuet tauhid na ramé. Ladôm watée keunong tauhid, tanyong peue kitab tauhid, idong kurang paih tauhid. Hana kutoh deungoe. Idong meunyoe fikah kutoh. Meunyoe tauhid bék. Geugeusé ju. Padahai ngon tabeuet tauhid, ék gadôh pasék meubeuôk. Ya, bak geugeusé ju ka hana meurumpok. Memang sensitif tabahas tauhid. Kareuna hana tuoh bak deungoe, beu bak deungoe tauhid. Meunan lah kira-kira tentang masalah tauhid. Mungkin. Terima kasih. Pertanyaan yang tiga, pada kalimat nafi isbat, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Ketika ada yang berpendapat la, tidak ada Tuhan, nafi seluruh afrad, artinya hana meusidroe Tuhan, termasuk hana Allah. Kemudian, illallah, kecuali Tuhan yang na adalah Tuhan Allah. Bagaimana ketika orang mentalkinkan kalimah la ilaha illallah kepada ureuëng yang sakratul maut, deuh tadeungoe hana geukheun illallah. La ilah, meukrok rukung meuninggai, hana meuteumé seubut illallah. Bagaimana pendapat, apakah ia meninggal dalam keadaan kafir karena tidak mengisbatkan Allah, atau memang kita iktibarkan bahwa kadang lam até na geukheun illallah, mah han deuh tadeungoe lé karena gobnyan ka meuninggai? Terima kasih. Terima kasih atas pertanyaan yang ketiga. Nyoe tamah brat laju. Hana meudaleh. Ubé jeuet lôn jaweueb. Maka dalam ureuëng beuet nahu, maka di sinan geupeugah sebelum illa, watée bak roh gohlom takheun illa geuyue niet, inan geuyue niet mustasna jih geuyue niet bak mustasna min. Artinya meunoe, watée takheun la ilaha, Allah roh gohlom takheun illa beukana lam até teuh, Allah nyang na. Meunan dalam watée beuet-beuet istisna, illa nyan huruf istisna, maksud istisna huruf nyang geupeuteubiet. Jadi nyang keuh maka jih meunoe, payah meurunoe tanyoe mandum. Nyang keujeuet na tarekat Samadiyah, na tarekat tahlil. Peue tarekat tahlil? Nyang keuh tahlil nyang keuh kheun la ilaha illallah. Teuma kamoe nyoe hana meurunoe, ban jeuet kamoe bak-bak Samadiyah sagai na meukeun-keun, até ka meujak-jak nyan laju. Nyan keuh payah meurunoe nyan. Samadiyah payah tameurunoe. Kon jak meurunoe keun-keun ka jeuet na tabeuet Quran jameun. Tapi tameurunoe nyang tajak bak sidroe teungku tameurunoe. La ilaha illallah, cara kheun la ilaha illallah kiban taniet nyan payah tameurunoe nyan. Hanjeuet kheun-kheun laju. Keuman kamoe ka meukeun-keun, kheun-keun ju hana masalah. Tapi meurunoe lôn nak peugah. Geupeurunoe teuk lé ureuëng nyang bak tajak cok tarekat, geupeurunoe nyoe kiban kamoe kheun. Meunoe neukheun. Watée kamoe niet peukiban, la ilaha illallah, hana Tuhan nyang na cit Allah, hana Tuhan nyang ka sigoe sapeue. Nyan nyang geupeugah. Phon-phon tapeugah hana, nyan tapeugah hana lom. Tiban nunggu, kafé-kafé Islam, kafé-kafé Islam, kafé-kafé Islam. Nyang ka meunan teuk, tapeugah hana, tapeugah hana, tapeugah hana, tapeugah hana. Nyan. Jadi, meunyoe geutanyoe ureuëng kheun la ilaha illallah, ureuëng peurunoe pih, ureuëng muphom bak geupeurunoe, batée troh bak rukung la ilaha meukrok rukung. Tapi ureuëng nyan ureuëng kheun la ilaha illallah tidak diragukan. Pakon tidak diragukan? Cuma meunyoe ureuëng laén diragukan, tahsin zan cit. Nyoe lôn nak peugah, apalagi la ilaha illallah ka geupeugah kalam zikir, kalimat zikir. Cuman watée bak tarekat, watée kheun la ilaha illallah, geupeurunoe. Artinya taniet mustasna sebelum troh bak mustasna, bak mustasna min nan, la ilaha. Nyang nyoe Tuhan, nyang keuh Allah. Peue makna la ilaha illallah? Innama ilahun Allahu. Meunyoe kamoe beuet nyan, hasar geupeugah. Asie dahulu, na istisna, na nafi, na istisna hasar. Innama ilahun Allahu. Nyang nyoe Tuhan, nyang keuh Allah. Nyang kon Tuhan, kon Allah. Meunan laju. Nyang nyoe Tuhan, nyang keuh Allah. Nyang kon Tuhan, kon Allah. Cuman Tuhan nyoe le, hana le. Tuhan nyang keuh Allah sagai. Teuma pat laén kon Tuhan. Sabab nyang kon Tuhan kon Allah, nyang nyoe Tuhan nyang keuh Allah. Innama ilahun Allahu. Nyan makna la ilaha illallah. Nah, maka jih pada saat takheun la ilaha illallah, watée bak ilaha, nyang nyoe Tuhan nyang keuh Allah. Ya. Maka jih deungon tabiasa takheun la ilaha illallah. Ngon tajak meurunoe, ya, nyoe payah meurunoe tanyan. Meunyoe hana tameurunoe, hanjeuet. Teuma ka takheun-kheun, kheun laju. Nyang lôn na peugah, meurunoe dumpu. Teumasok atra nyan payah tameurunoe. Meunyoe hana tameurunoe bak kheun la ilaha illallah, geupeugét dalam tarekat Haddad, atra nyang geutuléh lé Syekh Marhaban, aneuk Abu Hasan Kale, nyang lôn baca ilôn dalam tulisan Jawa, roh takheun la. Kata-kata icah that meunoe, la ilaha illallah, la kafé. Nyan nyang kapalo. Hai peue kapalo teuma? Nyang keujeuet payah tameurunoe. Tajak Samadiyah, watée tawoe ka jeuet kafé. Hai kon Samadiyah, tahlil. Teuma bék kamoe jak Samadiyah, kon nyan lôn nak peugah. Lôn nak peugah nyan meurunoe. Bék salah deungoe, bék enteuk. Ka gawat malam nyan, han bi jak Samadiyah, nyan ka surah tu lah. Keu lôn nak peugah meurunoe. Inan geutuléh lagée nyan. Tatamah hamzah bak lheueh la, nyan salah. Ya. Maka jih, kiban bah lé gurée-gurée geutanyoe kheun beubeutôi. Hana mén-mén ngon kalimat nyan. Sabab, meunyoe tabaca di sinan, sujok-sujok seuuem teuh. Geutanyoe asai kana ureuëng peuphon mantong peupanas meudua krek, na beh teuh. Syukoe mangat kheun. Ah, ban. Teutapi beuneuingat, hana mén-mén kalimat nyan. Keu kalimat mén-mén. Saboh teuk, nyan saboh teuk. Biôh teuk lôn jelaskan. Pakon dua boh nyang na Samadiyah ngon tahlil? Pakon hana An-Nasiyah, maksud nyoe, ya Nasiyah. Peue makna Nasiyah? Ya kheun Qul a'udzu birabbin nas. Pakon hana ayat laén, surah laén nyang geupeugét lagée zikir, pakon? Karena kalimat bak Qul huwallahu ahad ngon la ilaha illallah saboh arti jih. Qul huwallahu ahad, geupeugah Allah sidroe, Allahus samad, tok bak Allah geutanyoe keumbali. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Berarti keusimpulan nyan sidroe. Bak la ilaha illallah nyang na peugah Tuhan sidroe. Ayat pendek nyang laén hana. Tok nyang na maka jih Samadiyah. Watée takheun Qul huwallahu ahad, inan taakui Allah sidroe. Watée takheun la ilaha illallah, inan tapeugah Allah sidroe. Maka watée tajak Samadiyah, 100 goe tapeugah Allah sidroe. Bak la ilaha illallah, 100 goe tapeugah Allah sidroe. Ban salah takheun keupeue rhot. Ya, inan masalah. Jadi, artinya, maka jih berlaku keu kalam zikir, surat geucok Qul huwallahu ahad saboh, óh lheueh nyan bak la ilaha illallah saboh, nyoe nyang geukheun lé ulama jameun. Óh lheueh nyan berbentuklah tarekat, cara-cara nyan kheueh nyang tajak meurunoe uroe nyoe. Ya. Nyang reuncana-cana meuseu na ulama-ulama inoe, pat-pat nyang na nyang galom neujak meurunoe, neujak meurunoe. Neukheun beubeutôi. Bék salah kheun. Ya, yo teuh. Keudua boh kalimat nyan kan kayém nyan, kayém tapakék-pakék. Bak ureuëng meuninggai kayém tapakék, tapi meunyoe ka tameurunoe ka meunasa. Tapi meunyoe hana taikot-ikot, han jikeubut. Ya. Ya, nyan nyoe masalah jih. Ya. Dengan berakhirnya jawaban tadi, maka berakhirlah pengajian geutanyoe malam berbahagia nyoe yang barusan saja disampaikan oleh Yang Mulia Abati, merupakan Ketua MPU Kota Langsa, dan serombongan yang telah ikut hadir bersama geutanyoe bak malam berbahagia nyoe.